Djentis muito bom dia, muito boa tarde. Oji N sa ben fala nhos di un primeiro ministro ki ta diskrimina povu das ilhas, ki é kazu ilha di Djarmai, nha ilha, ilha di Djabrava e otrus ilhas, kazu di São Nicolau, ki son ilhas diskriminadu pa nos primeiro ministro. Gentis, kel-li é gravizísimu. N sa ta ben mostra nhos vídiu i nu sa ta ben dibrusa sobri kel-li purki oji nu ta ben ten várius vídiu. É vídiu kurtu na kada asuntu ô na kada téma ki N sa ta ben fala. Nhos konpartilha, nu ka ten ténpu txeu. Nu ka ten ténpu txeu pa es live li. N ta pidi pa tudu nho nhos konpartilha es vídiu li purki é di stremamenti inpurtanti Odja um primeiro ministro ta discrimina povo de Cabo Verde. Keli é uma xuxadera di keli nunca um odjaba na nha vida. O ministro, primeiro ministro ta discrimina ilhas de Cabo Verde e ilhas povoada. Nka falau di só di Santa Luzia. Tudo cabo-verdiano pa compartilha es vídeo li. Tudo cabo-verdiano pa compartilha es vídeo li. Pa tudo cabo-verdiano compartilha es vídeo li. Tudo cabo-verdiano pa compartilha es vídeo li, favor. Ki nta pidi cada um di nhos. Tudo cabo-verdiano pa compartilha es vídeo li, porque dimas é dimas. Pa um primeiro-ministro ta discrimina ilhas de Cabo Verde, kel-li é grave. Má N tene li na live ta papia. N tene li prova. Nhos txoma minis djentis. Nhos txoma minis. Pa txoma minis pamó ki di kel-li nu ka ta seta. I povu di Djarmai, povu di Brava, povu di di Fogu, povu di Son Niklau, povu Santu Anton, povu di Bovistas, kes povu ki ka tene kondisons di vive. Pamodi diskriminason, mai ten o mesmu direitu ku tudu ilha. Brava ten o mesmu, djentis é povu das ilhas di Kabu Verdi. Se el é ildiu Kabu Verdi, se n'é pali restrinsion des la de de des la ildiu Kabu Verdi, se n'é pa sa, se la ildiu Kabu Verdi, se tus Se el é Cabo Verde. Djentis, kel-li é gravizísimu. Nu ta obi-l na bóka di un ignoranti. Agóra, na bóka di un primeru-ministru, kel-li é inaseitável. Un ignoranti nu ta purdua. Djentis, tudu mundu pa konpartilha es vídiu li. Pa tudu mundu konpartilha es vídiu li, purki di kel-li nunka nu odja na nos vida. Kabu Verdi sen rumu, sen direson. Primeru-ministru Ulisses Correia Silva ta fla ki Maio é vulnerável e Brava é vulnerável. São ilhas vulneráveis. Djentis, N ta ben prova nhos pa nhos odja ku nhos odju. N kre pa tudu algen konpartilha es vídiu, pa tudu mundu konpartilha es vídiu. N kre pa tudu mundu konpartilha es vídiu, ki é muitu inpurtanti. Tudu mundu pa konpartilha es vídiu, sen exseson, pa tudu mundu konpartilha es vídiu li. Sen exseson, purke dimas é dimas. Povu di Djarmai abandonadu pa guvernu di Kabu Verdi, purke é un ilha vulnerável y Brava é un ilha vulnerável. N ta kridita ki ten ki ten un organizason na mai pa djunta pa faze un manifestason kontra es guvernu li, purke é konsideradu komu un ilha vulneráveis. São ilhas vulneráveis, Brava e Mai. Tudo alguém pa compartilha es vídeo li. Tudo mundo pa compartilha es vídeo li, sem exceção. Tudo mundo, txoma tudo mundo. N sa ben poi vídeo pa nhos odja, pamo vídeo é ka longo, é um vídeo curto. N ta pidi pa cada um di nhos compartilha es vídeo li, porque governantes de Cabo Verde Ulisses Correia Silva, Ó dja-l doda, ó sta moku, ó sta drogadu, ó ki prublema ki Ulisses tene, ó el prisisa di psikólogu. Pamodi é ka normal pa un primeiro-ministru ta fla ilhas vulneráveis na transporti entri as ilhas. É un ilha vul... Djentis, nhos ka sabe kuzê ki é palavra vulneráveis. Ilha vulneráveis é un ilha ki ka ten é un zero a esquerda. Imajina un algen ta fla-u abo é vulnerável. Abo bu ka ta faze parti des organizason li, ma abo é di kel organizason la. Bo bu funda kel organizason la. Mai funda Kabu Verdi. Brava funda Kabu Verdi. É parti integral di Kabu Verdi. Nu ka pode admiti un primeiro-ministro por falta di si el é falta di konpetensia, ma se inkonpetensia di disgrasia di es ministro, agora goi sa ta ben kulpa puzison jeografika di Mai i puzison jeografika di Brava. E ta ben kulpa povu di Mai é poku, povu di Brava é poku. Abo, abo kenha ki fla povu di Mai é más txeu di ki otu ilha? Ora ki bu konkori pa primeiro-ministro, ki bu ganha governu, abo bu ka sa ta ba dizenvolve ilha pa bu da prioridadi a ilhas pamodi kel ki ten más populason nau. É mo na bu kaza. Si bu ten un fidju ki é grandi, kel otu é pikinoti, ô un é gordu, kel otu é magru, un é bunitu, kel otu é feiu, ô un é manku, kel otu é, kel otu é prontu, ô un é segu, bu, abo bu ta konsigi trata bu fidju ku diferenti kualidadis pamodi un, un ten difisiensia? Má igual ka ten difisiensia. Mai ka ten difisiensia, Brava ka ten difisiensia. Mai é un di kes ilha más putensial di turismu, di mar, di montanha, di safari, di ekosistema, di tudu sentidu. Mai é un ilha riku, virjen, na mizéria. Mai ten más putensialidadi ki sal. Ten ma putensialidadi ki Bovista. Mai ten mas populason en termus povoadu, mai ten 16 povoadu. Bovista ten 4 o 5, Sal ten 3 o 4 o 5. Mai ten ten Murin, mai ten Mor, San Bra i mai ten Mor, Calheta, Murin i Praia Gonçal, ten Praia Gonçal é di piskador, ten Cascabutx, ten ten Pedro Vaz, ten Santo António, ten Laja Branka, ten Alkatras, ten Pilankon, ten Ruberanjon, ten Bareir, ten Figera, ten Vila. Nhos oia kantu populas povoadu ki mai ten. Nen Kaskabudju, sin, N fla Kaskabudju. Nton, kel-li é so pa nhos tene noson di guvernu di Ulisses Correia Silva. Nhos se pamodi? So pamodi perde ileison na mai. So pamodi rali PAICV ganha Kanbra Munisipal di Mai. Agora e ta ba pa tilivizon, e ta abri boka e ta fla Mai e vulnerável. Djent xa N konpartilha pa tudu mundu konpartilha es live li, pa tudu mundu ten asesu a es live li. N kre odja tudu nhos ta N kre odja nhos ali. Nhos obi un koza. Si bu ten medu, e diabu ki sa pô medu. Deus nunka ka ta pô medu. Si bu ten medu di konpartilha, di bu spresa, di bu luta, di bu ta fika sukundidu, abo é parti di diabu. N sta fala nhos spiritual muitu forti. Quem tem medo é imperfeito no amor, não conhece a Deus, porque Deus é o amor. Nton, João, kel é na João ki bu ta atxa. Nton, kuzê ki N kre papia ku nhos un kuza muitu inpurtanti. Nu ka pode dimiti es abuzu li mas di pulítikus di Kabu Verdi. Algen di Mai, algen di Brava, algen di otru ilhas, purki anos é un só povu. Anos é un só nason. Nu ka ten ki dise. Óra ki un algen di Mai ta tratadu mal na Mérka, tudu nos imigranti nu ta da riba del pa djuda-l. Óra ki un algen di Santu Anton ta tratadu mal pa otu rasa, nos tudu di Kabu Verdi nu ta djunta na diáspora pa nu difende nos povu. Anos na stranjeru, na diáspora, Ka ten di Bovista, di Maio, di Fogo, di Brava, di u ki for. Ora ki txiga ora di nu difendi nos nason, ka meste sabe bo é di undi. Nos tudu é kabuverdianu. Agora pa un primeiro ministru ta abri boka ta fla-u ki Maio é un ilha vulnerável, é ka Maio é vulnerável, é povu di Maio. Povu di mai ka ten asesu a água, povu di mai ka ten asesu a fruta, povu di mai ka ten asesu a hortalisas, a verduras, ka ten asesu a arroz, ka ten asesu a mantega, ka ten asesu a óleo, ka ten asesu a farinha, ka ten asesu a asukra, ka ten asesu a produtus, pamodi mai ka ta produzi produtus kes ki N sa ta fla nhos li, asesu a saúdi. Asesu a evakuason, asesu, kel é mai i brava, asesu a a medikamentus, asesu a kumérsiu, tudu kuza ta subi di presu. Ulisses Correia Silva, bo é disgrasiadu, pamodi bo si bu ka ten respetu pa povu das ilhas, bo ta ben disrespetau. Disrespetau ma, ntende? É ka disrespetau di ben kobau na bu mai, di ben kobau na bu pai. Di ben entra na bu vida nau, N sa ta ben disrespeta-u komu un primeru-ministru. Abo é un fraku, abo ka ten kodjon, purki ora ki abo é primeru-ministru, abo é donu, abo é, abo é adiministrador ezekutivu di Kabu Verdi. Abo ki é responsável di adiministrason ekunómika, sosial i justisa, i justisa i, i, i administrason interna, i agrikultura, peska, i saúdi, i transporti, bo ki é responsável di tudu pa povu pode vive na trankuilidadi, pa povu ten komu sobrivive. Abo é un mizéria di primeru-ministru. N ten vergonha di N ten un ministru ki ta diskrimina nha ilha. N ten un vergonha N ten un ministru, un primeru-ministru ki Ulisses ka sta bon di kabesa. Ulisses, Ulisses dja perde, Francisco dja doda Ulisses Correia Silva. Pamodi ka normal un primeru-ministru ta abri boka ta fla ki Maio é vulneráveis i Brava é vulneráveis. Djentis, nhos intende, N sabe ki abo é mpd. Abo, abo bu ta apoia Ulisses, ma bu ta dimiti pa el fla-u ki bu povu é vulnerável otu ilha, ker dizer, mai ka ten asesu. Mai ka ten asesu. Brava ka ten asesu a ser Kabu Verdi. Ker dizer, bu sa ta ba Senegal, bu sa ta ba Nijéria, bu sa ta ba otu povu, bu sa ba otu país. ki nu ka ten viaja pa la. Pur izénplu, ano ningen ka ten avion Kabu Verdi Kongu, Kabu Verdi Cote d'Ivoire, ka ten barku Kabu Verdi Áfrika du Sul, ka ten barku pa ninhun di kes lugar la. Ka sin, nu ta ntende. Nu ka sa ben briga kela pamodi é ka responsabilidadi di Ulisses. Purke ten ki ten diplomasia, ten ki tudu. Ma na Kabu Verdi, entri as ilhas, kel ki bu ta da Praia, kel ki bu ta da Maia, kel ki bu ta da Brava, kel ki bu ta da Bovista, kel ki bu ta da Sal, kel ki bu ta da tudu ilha. Purke Tudu é un só ilha, Kabu Verdi. Nu en obi go Ulisses Correia Silva. Nu en obi Ulisses Correia Silva. Nondel N tene li sene. Xa N subi-l son pa N poi nhos pa nhos pode obi. E o primeiro-ministro reconheceu ontem graves dificuldades nas ligações marítimas entre as ilhas do Fogo, Brava e Maio e sublinhou a urgência de soluções ah, por parte do executivo face aos impactos diretos na mobilidade das populações, na economia local e nos esforços nacionais para melhorar o setor dos transportes. Ulisses, primeiro de tudo, ele reconhece. Ele reconhece falta de transporte para Maio pa Fogo i pa Brava. El Ulisses meste pegadu pa maradu pa sotadu. Pamodi primeru ministru di kela é kela ki N ta fla nhos. E disrespeta povu di Kabu Verdi, e disrespeta nha ilha, pamodi kela e disrespeta. Anho, nhos ta atxa ki ora ki N ta papia kriolu ta sai kru? Nhos ta atxa ki el é agresivu? Kel ki Ulisses papia na purtuges é pior di ki kel ki N papia li. Nhos ben odja. Aí el ki é responsável. El ten 9 anu na puder pa el ka resolve problema di barku pa mai. N ka sa fla nhos di avion, N sa fla di barku. Gente, pa Ulisses dja ten 9 anu na puder pa el ka ten soluson di ten barku. É só poi barku na mar, nha gente. Nha gente, anu nu ka fla-l pa, pa faze fábrika di barku, anu nu ka fla-l pa forma marinheru, anu nu ka fla-l pa faze un karinhu di un karinhu, kaminhu di konboiu. Ano nu ka fala pa fazi ponti. Ano nu ka sa ta exigi nada. É só barku na mar. Mar é ligadu ku Kabu, é tudu Kabu Verdi ligadu pa mar. Barku pasa di un ilha pa kel otu. Di Mai pa praia un ora di viajen di barku, nha jenti. Pa Ulisses Correia na 9 anu ka konsigi resolvi problema di barku praia Maio, Maio praia na na 9 anu. Jenti, xa-m para li, pa kansa pol pa papia. Kanse pol papia pa nhos é kuma e disrespeta povu di Maio. Nhos odja un xa-m papia linga di Maio pa algen di Maio intende. Algen di Maio, anos nu ta da pa dodu. Ma nha jenti for ta fronta tanbe ka ta aguenta mas. Dja dimas e dimas. Pa Ulisses Correia Silva dja ten 9 anu. 9 anu. Jenti, 9 anu é 365 dia, más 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 365 dia, sa ta ben da na un. 10 anu di primeiro ministro ka resolve problema di um barco na mar pa sai di praia pa mai um hora di viagem. Não, nhos para di um barco praia mai bu ta cumpral li na Merca só pa fazer praia mai um milhão di dólar bu ta cumpra um barco ta fazer praia mai constantemente. Pamodi el kunpra un avion ki é pa voa un bês ó 15 milhons di dóla. Agora, nu para li nu reflete. Brava é más lonji di ki Mai. Si Mai, ki é un óra di viajen, el sa ta dispreza Mai, el sa ta mostra difikuldadi un óra di viajen pa bu txiga Mai, bu ta faze Mai Praia na duas, na três óra, bai ben. Ku karga pa diskarega pa torna poi. Un óra di diskarega barku, un óra di karega barku. Ma riba di kaja so panha poi. 3 óra bu ta faze barku mai praia karegadu, e ta diskarega, dispôs e ta torna faze i praia mai e ta diskarega na mai, dispôs e ta faze mai praia e ta diskarega na praia. 3 óra bai ben tudu diskaregadu inkluídu ku un trabadju di konpetênsia. Pa Ulisses, Ulisses abo é disgrasiadu papa, abo é keli ki é pa txomau. Djentis, N ka flau di avion pa ben di Kabu Verdi pa Merka, N ka flau nos Boeing nau, N flau di barku. Un barku, un milhon di dóla bu ta kunpra un barku li na Merka, bu ta pô-l ta fazê-u mai praia konstantimenti i e ta rende dinheru, e ta aumenta nogósiu, e ta aumenta kumérsiu, e ta aumenta rabidanti, e ta aumenta lója, e ta aumenta saúdi, e ta aumenta tráfiku di pesoa, e ta aumenta oportunidadi na ilha, e ta aumenta investimentu na ilha, e ta aumenta konekson entri ilhas. Só praia mai. Nhos sabe kuzê ki N fla nhos? Bu ta dizenvolve indústria di pexi, bu ta dizenvolve indústria di karvon, bu ta dizenvolve indústria di sal, bu ta dizenvolve kelis produtus ki ta da na mai, i bu ta dizenvolve indústria di indústria di di ten ti partis di agríkola ki mai ta produzi. Pamodi mai é un ilha kenti, el ta produzi faz, mai ta produzi keju, mai ta produzi várius tipus di produtu ki pode ser produzidu na mai ki ta fazeba enkontru entri mai i praia. Mai i kapital, un óra di barku. 10 anu pa Ulisses ka resolve. Gente, pa ben pa Merka, nu ten Atlantic Ship ta faze Merka, Cabo Verde. E ta faze, acho eu, que é menos de que 10 viagem, é menos, é menos de que 10 viagem, Merka, Cabo Verde, Cabo Verde, Merka. Na um ano. Agora pa mai, na um dia, abo ku um barco, Un barku normal, bu ta faze dos praia mai o tres praia mai, mai praia, praia mai, mai praia, praia mai, si ten kumersiu. Pamodi é un ora di viajen li dinti. Pa Ulisses Correia ta txoma mai di vulneráveis. Abo bu ta sai na barku di mai pa praia, bu ta txiga mai primeru di ku txiga Tarrafal. Nhos imajina, abo bu ta kunpra un barku li di, di un milhon di dóla. Nho, eli, Djon, kel, i nho padri, nho padri Benjami, e kunpradu pa 800 mil dóla. Nhos sabe kuzê? E staba ku prubléma, e ba fiksadu. 800 mil dóla, ka txiga un milhon di dóla. 800 i tal mil, i mil dóla, ka txiga un milhon di dóla. Pa Ulisses Correia Silva ta fla-u ki Mai é vulnerável. Dja gente, Mai é ka praia Santanton, nau. Ma, mai, abo mai kintal o varanda di pra, di kapital. Abo na Santiago bu sa ta oia la mai. Pa bu flan ki abo bu ta oia kar, bu ta sai na São Francisco bu ta oia kar ta pasa la mai. Ora ki sa tempu klar, sem vento, sem nada, algen, bu, ali, bu ta odja, si possível, si djuntadu monti di algen subi Monte Pinoso, ta konsigi odja kes algen. Pamodi pert. Djentis, N ka sa fla-u di Santiagu ki más pert. Santiagu na barku di mutor bu ta faze-l ke Santa Cruz, bu ta faze mai Santiagu, Santiagu mai, bu ta faze-l Santiagu mai menos di 45 minutu. Pamó praia fika li kel otu ponta, el ten ki torna kuza pa len subi riba pa ben pa mai. I mai ta da kabesa baxu pa praia. Agora, Santiagu mai, São Francisco mai, i, i kel otu i, i praia praia i kel kel i i dja N skese ka midju branku no ka midju branku no i zona si di praia na kel ladu Calheta é lugaris ki bu ta sai bu ta da dentu di mai bu ta fazel na menus ki un ora menus 45 minutu na un barka mutor pa guvernu di Kabu Verdi pa Ulisses Correia Silva ta fla ki mai é vulnerável agora nu obi-l go. Pa nu pode ben. Djentis. Ulisses disrespeta mai, N ten ki disrespeta Ulisses Correia Silva. Ok? N ten ki disrespeta-l porque e ka tive respetu pa povu di mai. Si se prublema, si Ulisses se prublema e pamodi el perde ileison e kel e povu di mai ta ta vota, nhos obi li, povu di mai ta vota na kel ki ta da-l kondisons. Povu di mai ta vota na kel ki ta interesa interesi di povu di Djarmai. É ka pamodi koredu ku MPD ku ta mata bu ta bu ta mata ilha di mai. Pa fla-m ilha di mai i i i é un ilha vulnerável. No obi li, no obi go, no obi-l go inter pa nhos pode obi. E o primeiro-ministro reconheceu ontem graves dificuldades nas ligações Grave marítimas entre dificuldades. as ilhas do Fogo, Brava e Maio e sublinhou a urgência de soluções por parte do Executivo face aos impactos diretos na mobilidade das populações, na economia local e nos esforços nacionais para melhorar o setor dos transportes. Ainda não conseguimos estabilizar as ligações marítimas. Pamodi bo é inkompetenti. Abo 9 anu pa bu ka konsigi? Ulisses, eli, Ulisses é maior inkompetenti ki existi na stória. Djentes, nhos ke di MPD, mi nka sa papia ken ki ta apoia Francisco não. Djentes, ami nka sa papia pa ken ki ta apoia Francisco. Ami nka sa papia ken ki ta apoia Francisco não, nsa papia pa algen di MPD. Nhos é pa omi li inkompetenti, nu obi-l. E sempre que há disrupção temos problemas. Não podemos colocar a Brava com problemas de ligações, nem o Maio com problemas de ligações intermedias. É ka pode resolve problema ku problema di ligasons na Brava i na Mai. Anhos di MPD, anhos di MPD na Mai, nhos di MPD na Brava, anhos di MPD ki tene familia na Mai i na Brava, anhos e mau pa nhos familia. Deus ta mora na nhos kurason. Ami senpri ki N ta faze live N ta menta nomi di Deus porque El é todo poderoso. Es omi li é assassinu, kel-li é assassinu di povu di Kabu Verdi. Kel omi li é assassinu di dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Es omi li kre mata, para alén di AstraZeneca ke baza tudu algen masiva, agora gosi go ka ten barku pa mai, ka ten barku pa fogu. Inda el ta ben pa tilivizon El ta ben fla, el ta rekonhese ki é un prublemátika di ten barku Praia Mai, Praia Fogu, Praia Brava. É sô ilha di, di Sotavento ki ten prubléma di barku? Sal ka tene prubléma? Sal tene prubléma. Bovisa ka tene prubléma? Bovisa tene prubléma. Abo, kel barku Nho Bejami, Nho Padre Bejami, i Nho Padre Bejami é barku ki ta fazeba Praia Sal i ta lebaba produtu, ma produtus di hotel, ki é kes kontentoris ki ta txiga pa ba pa hotel. Abo, si algen di, si mudjer na Sal, na Bovista, podu na boti peska, sai di, di Bovista pa Sal, more mudjer ku mininu na bariga pamodi ka ten kondisons di, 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 di evakuason, aeroportu xeiu di avion di tui, avion di turista, pa ninhun avion ka ba sokore povu di Kabu Verdi. É ka ses responsabilidadi, ma devia tinha algun konekson. Djentis é vida, un vida di un algen é más di ki un avion di turista pa txiga Kabu Verdi. Ker dizer, povu di Kabu Verdi pa mata Ulisses Correia Silva é assassinu di povu di Kabu Verdi. É ka normal. Djentis, palavra ten ki txomadu kru. Nu obi, al fla é ka pusível poi bark Praia Mai, Praia Brava óra ki ten prubléma. Aba óra ki ten prubléma go, pamodi ki pa Son Visenti ten, pa Mai ka ten? Kel-li ki é kiston. Nhos é pamodi diskriminason? Dja nhos obi li. Pamodi ki óra di prubléma di transporti, bo nu ten prubléma di transporti duranti 10 anu. Abo 10 anu di prubléma di transporti. Prubléma é transporti ou prubléma é nho? Abo é transporte ki ta faze nho ou nho ki ta faze transporte? Anho é transporte ki ta ki é primeiro ministro ou nho ki é primeiro ministro? Abo situason di Mai Brava é pamodi si, si, lokalizason geográfika pamodi ten povo poku ou é pamodi nho ki é ministro? Kal ki é responsável? É Mai ki é responsável di governo ou governo ki é responsável di Mai? Não, nu ten ki papia tudu kel-li. Kual é prubléma di Mai? É un ilha ki ten kuazi 5 mil, 6 mil algen i Brava ten ménus di ki 3 mil ô 4 mil algen. Ah, kual é prubléma? Abo prubléma sta na populason, na númeru di algen, prubléma sta na lokalizason jeográfiku, prubléma pamodi es es ka votadu, Mai ka votadu pa poi se própi transporti, Brava ka votadu pa poi se própi transporti. Abo Brava e Maio é adiministradu pa governu sentral. É governu sentral ki é responsável, ki povu vota na nhos. Povu, nhos diskulpa-m, povu vota, nhos obi li, povu vota, povu vota na, povu vota, nhos, nhos diskulpa-m li, gente, pa N ka, pa N ka perde kel vídiu li. Povu, nhos obi li, povu vota, nhos obi, povu vota na. Nhos para li pamodi dja-s kre baradja-m. Spera li gentis. Sin, para li li sin. Eli, povu vota na, na guvernu pa adiministra transporti na Kabu Verdi. Bu, algen di mai ka vota pa adiministra transporti so na kes otu ilha. Mai é o mesmu ki Son Visenti, é o mesmu ki Santu Anton, é o mesmu ki tudu otu ilha. Pamodi é Kabu Verdi. Mai é ka Kabu Verdi, Brava é ka Kabu Verdi. Abo é un ministru, abo é un ministru fora di kabesa. Abo é un ministru ki ten ki koredu ku el. Si ka koredu ku Ulisses Correia Silva, nu ta doda moka. Povu ta morre un tras otu. Si ka tradu kel omi la di puder, akredita kes limaria ku sta na mai ka ten rason. Nhos sabe kili? Limaria ta ba txada, ta more riba txada pamodi ka ten rason. Seka dja txiga, ka ten kumida pa limaria. Si ka ten kumida pa algen, ki fari pa limaria? Nhos odja un dimenson des guvernu ki nen kabra, nen baka, nen buru, nen porku ka ta kria na mai. Pamodi ka ten transporti. Abo si ka ten transporti, mogu ku ten rason na mai? Abo kumida di limaria gomo ta bai? Agrikultor ka tene kondisons, simenti ka ta bai, ka tene kondisons. Txente, N sa ta fala nhos di kel ki pode produzi, ki ta leba aumentu di rikursus, produson di karvon, bu ta fika ku karvon tudu dentu di mai. Algen na mizeria, algen ta faze karvon, ta more ku karvon paradu na sak ma sak di karvon paradu na porta kaza. Algen ki ta produzi sal, ta fika ku ku monti di sal, ku dinheru npatadu, ta more di fomi, mo ka ten barka. Algen ki ta produzi keju, ta produzi keju ka ta sai di mai, pa ka ten barka ten avion. Piskador ta piska na mai. Si bu kre kunpra un pexi, un atun ô dos atun ô tres atun pa leba praia pa bende, bu ta kunpra kel atun, kel atun ta fika riba di kais ka ta ba ninhun lugar. Pamodi barka asves ta bai ti txiga mai, ta da un volta ta torna ba si kaminhu. Abraon gasta un montanha di dinheru, kel disgrasiadu la, el xa-m fla nhos un kuza li, pulítikus di Kabu Verdi sta tudu indimoniadu. Kes algen la é ka algen. Pa un pa un ministru di mar ta faze un kais, ta faze un kais no, ta ta ba faze kebra, e ta xaba sima staba. Nu ka meste kebra kebra onda. Abo bu faze kebra onda go, fika pior di ki sima staba. Abo kebra onda ka ta funciona, o é kantu dinheru ku metedu la. Gosin go, ala ala areia dja torna invadi, barka ta traka. Abo gosin ki ta traka é algen, algen ta bai ta anda di vida ta traka na ta traka na kais. Pamodi ka ta traka i ora ku mar sta brabu é un prubléma. Nton, kel-li é pa nhos ten un noson, gentis, é un óra di viajen. Nhos obi, N ta ripiti-l más un. Ontem, graves dificuldades nas ligações marítimas entre as ilhas do Fogo, Brava e Maio e sublinhou a urgência de soluções por parte do Executivo face aos impactos diretos na mobilidade das populações, na economia local e nos esforços nacionais para melhorar o setor dos transportes. Ainda não conseguimos estabilizar as ligações marítimas e sempre que há disrupção temos 10 anu. problemas. Não podemos colocar a Brava com problemas de ligações, nem o Maio com problemas de ligações interilhas. E temos que garantir que isso se faça. Depois são ilhas extremamente vulneráveis relativamente à, à mobilidade. São ilhas vulneráveis. Ilha vulneráveis a movimentalidade. Ma na undi ki Ulisses sai ku kel tioria ki mai é vulneráveis e brava é vulneráveis em tempo de mobilidade? Si Cabo Verde é um só. Nhos responde, gente. Gente, nhos responde. Ó nu sa da pa dodu. Ó nu ka tene nu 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 ka nu ka sta na Kabu Verdi. Pa bu fla-m ki ilhas di Kabu Verdi é vulneráveis a movimentason? Abo é ilha ki ta fazer na movimentason é ilhas ki ta fazer movimentason? Ou é infrastrutura ki ta fazer? Movimentason. Kel, kel ómi li meste psikólogu i psikiatra, pamodi é ka normal. Purki, pa bu, nhos fla-m ki lójika ki kel-li ta izisti. Pa bu fla-m ki Ilha di Mai é vulnerável na movimentason. Si Mai fika entri pra, entri Santiagu, Bovista i bu ten Sal. Ami N ka sabe kual, ami N trabadja na Sentru Kontrolu di Voo. Nhos odja un koza, kabuverdianu ka ten algen di kabesa. Kabuverdianu profisionais é pobri. Pesoas ka ta pensa ku kabesa. Nhos sabe pamodi? Pamodi pulitiku ki ta pensa pa profisionais. É pulitiku ki ta disidi pa profisionais. Xa mostra nhos un kuza li pa nhos odja. É ton fasil rezolve prublema di barku entri Mai i Santiagu. Abo bu ka ten ki ten barku Mai Santiagu. Abo bu ten ki ten bark pa eri Praia, Mai, Bovista, Sal, São Nicolau, São Vicente, Santo Antão. É un rota. Pamodi na avião, na aviason, Bu ka ta faze-l asin purkauza aterrajen ta konta y tenpu di óra di vôu ta konta. Bu ka pode poi un tripulanti aterra seti bês no mesmu dia. Bu ka pode. Seti bês na diferenti ilhas, pamodi é lei internasional ki ka ta pirmiti. Ma na barku, si bu ten três barku ta faze Praia, Mai, Sal, bo, Praia, Mai, Santiagu, Mai, Bovista, Sal, São Nicolau, São, São Vicente, Santo Antão, nem Santo Antão, porque Santo Antão, São Vicente tem seis barcos. São Vicente, bu ta torna fazer São Vicente e São Nicolau e Sal, Bovista, Mai. Bu ta poi três barcos ta cobrir tudo kel rede lá, sem nenhum problema. E barco ta bai cheio, ta bem cheio. Ta bai aumentado mais barco porque produto ta aumenta. Abo mo ku ta panha um ilha, mo mai. Bu ta pol viaja praia mai mai praia si abo bu ka ten barka abo bu ta panha bu ta metel na rota di Bovista porque é um rota é um círculo gente é um meio círculo que a mim trabalha na, na programação e reprogramação de voo então tem noção de programação de rotas e também de cobrir rotas que no caso se tive algum problema abo bu ka ten como Kabu Verdi ta dizenvolve na transporti marítimu kuandu bu konekta ilhas ku ilhas, e ka konekta ilhas ku Santiagu. Kel-li é lójiku, é é óbviu. Pulítikus di Kabu Verdi ka ten nuson di prugramason. Abo pa bu dizenvolve ilha é paralelu. Kel ki bu ta da São Vicente é kel ki bu ta da São Nicolau, é kel ki bu ta da Sal, é kel ku ta da Boa Vista, é kel ku ta da e, e, e Mai, e é kel ku ta da Santiago. N ka sa ta falau entre Fogo e Brava. Fogo e Brava bu ten un rota entre es. Bu ta faze Santiago, Fogo, Brava, Brava, Fogo, Santiago. Ki é un barku só pa faze kel rota la. Bu ka ten problema. Un barku ta faze-u Praia, Fogo, Brava, Brava, Fogo, Santiago. É sufisienti di bu kubri kel rota la. Bu ta panha 4 ô 3 barku bu ta poi pra Santiago, Mai, Santiago, Mai, Bovista, Sal, São Nicolau, São Vicente. Nhos sa ta Barku ta nkontra na meiu di mar, ta kruza-u na ilhas, ta inkontra tudu kel-la ta dinamiza sirkulason di pasajeru. Pur izénplu, si un algen di Mai ke ba Son Visenti, el ka ten ku ben praia. El ta tuma barku na Mai, el ta Son Visenti. Si un algen di Son Visenti kre ben Mai, el ka ten ku ben praia pa el ben Mai. El ta toma barku, barku ta faze praia i Son Visenti, Sal, Bovista, Mai. Son Visenti, Son Nicolau, Bovista i Sal, Bovista, Mai. Gentis, N ka tene mapa li sini. N ta ben faze es vídiu li más kurtu ku mapa, un reel, pa nhos intende ki tudu é intilijénsia. Pulítikus di Kabu Verdi dja perde tina, es ka tene intilijénsia. Abraão Vicente foi un ministru di mar. Gentis, oji N sta faze un un afirmason. Kapasidadi ki N ten na árias di transpórti, na árias di transpórti, pa N trabadja na kontrolu di operason di voo di TACV, Ma mi N tinha prublémas ki tudu algen sabe nhas prubléma, nha vida muda ka sin. Mas N ben Mérka, N torna nun, nun merkadu, nun merkadu prufisional. Ami é rispetadu na nha trabadju. Ami é rispetadu na nha meza di arti. Ami é un instrutor di kulinária. N studa kulinária na na Community, Holyoke Community College. N studa Liberal Art na Holyoke Community College. Nton, N ten noson. Ami é un instrutor. Mas, N trabadja na aviason. Nhos odja un kuza li. Nhos, nhos para nhos odja. Si bu panha barku, bu transporta-l Mai, Bovista, Mai, no, Praia, Santiagu, Mai. Pasajer di Bovista, di Sal, di Son Niklau, di Son Visenti ta sta tudu na kel barku. Nhos sa ta odja un turismu ku bu ta leva mental, ainda ki bu distinu é ka mai, ma bu ta pode konxe mai. I ate bu pode pensa na ba invisti mai, bu pode ti pensa na ba konxe mai, na ba odja prioridadi mai, kapasidadi i kapasidadi i kapital di mai. Kuze ki mai pode benefisiau. Ma abo si bu ta faze praia São Vicente, São Vicente praia, nunka mas bu ka ta konxe mai, nunka mas bu ka ta konxe Boa Vista, nunka mas bu ka ta konxe Sal, nunka mas bu ka ta konxe ilha di ilha di Djermai. Ker dizer, abo óra ku ta faze Santiag, Mai, Mai, Bovista, Bovista, Sal, Sal, Son Niklau, Son Niklau, Son Visenti. Bu ka meste ba Sant Anton, pamodi Sant Anton ten bar ki ta faze Santiag i Son Visenti, Sant Anton konstantimenti. Es ten bon rota. La nu ka ta mexe nel. Dispos nu ta torna poi barku tanbe. Son Visenti, Son Niklau, Son Niklau, Sal, Sal, Bovista, Bovista, Mai, Mai, Santiagu. Bu sa ta oia kantu Kantu tráfiku ku ta faze entri ilhas di un bês, kel-la bu ta kontribui pa turismu nasional. Un só róta, bu ta panha 5 ilha, Mai, Bovista, Sal, Mai, Bovista, Sal, São Nicolau, São Vicente. Bu ta konxe 5 ilha na un transporti, na un róta ku ta faze. Pa bu fla-m ki bu ten prubléma di barku pa txiga pa dizafronta mai, anhos é inkonpitenti. Pulítikus di Kabu Verdi é inkonpitentis. Algen módi mi, N ta N ta fla nhos un kuza klaru, ku serteza absolutu, ku tudu autoridadi, ku tudu konvikson, algen módi mi é pa Kabu Verdi aproveitaba. N ka ta bebe, N ka sta bebe, N ka ta fuma, N ka ta droga, N ka ta paródia, N ka ta sta na putaria, N ka ta sta na paródia. Algen móda mi ki é pa Kabu Verdi tinha pa ta staba la ta trabadja djuntu ku guvernu na kes ária li. Ma kuzê ki es é? Es é ton asasinu di povu. Tinha live, es ta ben korta pa nhos ka ten konhisimentu. É, para alén di es ka ta aproveita-m, para alén di es ka ta odja nha kapasidadi i para alén di kes monti di ignoranti ki ta sigi-s, es ta txia pamodi anos é igual. Anos é ka igual. Ningen é igual. Nos é igual na diferensa. É ka ksa pa mi midjor di ki bo. Anos é ka igual. Nha kapasidadi é ka bu kapasidadi, bu kapasidadi é ka nha kapasidadi. Ami N ka sa fala nhos mo ki pa faze paredi, N ka fala nhos mo ki pa faze porta, N ka papia nhos mo ki pa faze kanalizason. Bon, N ka ta ntende, kel-li ka nha ária. Mas ami N trabadja na aviason, N trabadja na kontrolu di vou, N trabadja na prugramason di vou, na riprogramason di vou, na kubertura di vou. Nton é omésmu rotas ki nu ten en termus di aviason i na marítima e ta fasilita-nu purki avion pa ka pode ba Brava. Bu ka ten ami N ka studa Brava, ma N studa Fogu. N sabe distánsia Praia, Fogu, kantu ténpu ten. N sabe rota di Praia, São Vicente, São Vicente, São Nicolau, São Nicolau, São Vicente i São Vicente Praia. N sabe Boa Vista, Sal i kaba N viaja na kes rota la. Nton, N ten noson. Agora, guvernu di Kabu Verdi, es es ta djobe roba mas. Es es ka sa nporta ku transporti dentru di Kabu Verdi. Es ta ba papia di turismu. Ami, ami é tékniku di ekoturismu pa Institutu Superior Politékniku di Coimbra i Direson Jeral di Dezenvolvimentu di Turismu. N ka ten mestradu. Nau, mestradu ka ta fla más ku prátika. Pamodi algens formadu na turismu na Kabu Verdi, N ten péna des. Nha se pamodi? É pesoas tudu ta durmi na un sonu, na un pizadelu ki es ta txoma di medu. Profisionais na Kabu Verdi ka ta kresê. Profisionais na Kabu Verdi ka ta pronunsia. Profisionais di Kabu Verdi tudu, nhos tudu é korentadu. Nhos ka ten, pur isu N ta fla, liberdadi ka sta na nhos menti, purki pur enkuantu bu ta obi son, kel vós di medu, ti bo ki é imigranti ki ta obi nha live, sima bo ki ta manda mensaji, bu ta fla-m si, Alex, N ta odja tudu bus live, ma N ka ta skrebe. Abo, bu tene un prubléma ku bo mésmu. Bu sta duminadu pa puder dimoniaku, purki medu, medu é un vós ki ta tadja-u bu prugrésu, el ta kria-u instabilidadi, el ta faze-u odja ki abo é ka kapás, el ta faze-u odja ki abo é un abo é un algen ki ka ten kapasidadi, el ta tra-u bu stabilidadi, bu puténsia, bu kapasidadi, bu sonhu, bu fé. Medu ta blokia-u tudu bu puténsia ki Deus da-u pa bu pode prugridi na bu vida. Pior mal ki ten na povu di Kabu Verdi, nhos moku ki tene medu, kel ki tene medu, moku ki tene medu, é ka son pa tudu algen tene medu. Bu pode studa, ma bo ten kovardu, ten mufinu. Xa-m splika nhos un kuza mutu inportanti. Oji na nha méza ta kume, Deus pô-m midita sobri es dôs palavra li, kobardi i mufinu. Kobardi i mufinu é ka mésmu kuza. Kovardi, bu pode ser un algen intilijenti, má bo é kovardi. Mas si abo é un algen intilijenti, abo é mufinu, bu ka ta ser intilijenti. Abo é ka intilijenti, abo é mufinu. Mufinu é para alén, bu ta pasa, bu ten kovardia na mei, ma bu ten mufineza. Mufineza é un, é un, é un, é un algu ki tudu ki sta volta di bo ta ba pa baxu. Ka ten di, bu pode sta djuntu ku un algen kovardi, nhos vida pode bai ta ba pa frenti, ma nhos é kovardi. Mas bu ta sta djuntu ku un algen mufin, el ta mufinau bu vida. Nhos ntende? Kriolu é un lingua muitu spesial. Mufin, axu ki na na purtugês ka ten es palavra li. Mi nunka N obi algen ta fla mufin na purtugês. Nton, é un koiza spiritual. Mufineza. Nton, é sin ki povu di Kabu Verdi é transmitidu. Pur isu ki nu ten pulítikus mufin. Ulisses é mufin, guvernu é mufin, Zé Maria Negru é mufin. Kes guvernantis li é guvernantis mufin. Nhos sabe pamodi? Pur isu ki Kabu Verdi sta sen transporti. Pur isu ki nu tene aeroportu sen avion, nu tene bar portu sen barku. Nu tene jovens tudu ta sai di país. Nu, nu ka tene hospital, nu ka tene evakuason, nu ka tene ambulánsia, nu ka tene nada. Nu ka tene agrikultor sa reduzi, peskador sa reduzi, tudu prublémas sosiais sa ta aumenta, droga, álkol sa aumenta. É mufineza ki nos país sa ta vive. Pa más dinheru dadu, país ta fika más mufinu. Pamodi tudu populason sta na silénsiu. Abo inda algen sa ta morre pa dia, kuantidadi. Tudu algen, abo ku sta na mufineza, anhos é mufinu. Bu ta vive na mufineza. Ken ki é PAICV, ken ki é MPD, é ka partidu ki ta difini-u. É li ki sta prubléma di nhos. Ami N kre pa nhos liberta nhos menti. Partidu é un disgrasia. Bo ki ten ki sta priparadu pa bu dizenvolve. Si bu sa ta spera pa Francisco ser prizidenti di PAICV pa ben muda-u bu vida, Francisco ka ta muda-u bu vida. É bo ki ten ki gosi li pa bu labanta, pa bu ba risensia tudu kabuverdianu, pa ba risensia, pa fla si, nau, nu sa ta da es omi li oportunidadi pa kon ki nos vida ser más livri, más indipendenti, pa nu pode utiliza nos kapasidadi. É ka Francisco sa panhau na kaza pa trazeu mo bebê pa pou na mama di baka pa mama nau, é ka si nau. Francisco sa ta ba disfazê kel ki pulítiku fazê ki sta na bu mente. Grandi prublema di nos povu sta la na mente. Ka sta na kalsa, ka sta na sapatu, ka sta na faze barba, ka sta na ser grandi artista, kanta, festival, ranja pikena, sex, bebe, droga. É ka kel-li, é kel-la ki sta transformason. U ki nos pulítiku fazendu, nos tudu é traumatizadu. Ami un di kes ki sa ta liberta dia dia. Pamodi N ten puder. Algen ta fla, Alex, bo ten koraji. Mo bu ta fla ki Ulisses é disgrasiadu? Nau, Ulisses é más di ki disgrasiadu. Si abo bu ka tra palavra, palavra ten puder. Si bu ka spresa bu ideia através di palavra, é modi ku ta spresa bu puder? Responde-m. Si abo bu ka spresa u ki abo bu ta xinti, u ki abo bu ta pensa, u ki abo bu ta bu ten fe, bu ta kridita, bu ten speransa, modi ki bu ta ivolui? Responde-m li. É ka skola, é ka dotor, pamodi kes pulítikus di fatu kes é disgrasia di nhos. Nhos ta ten mau mudjer, nhos ta ten mau maridu, nhos ta divorsiadu, nhos ta nhos ta abandonadu, nhos ta largadu ku fidju, nhos ta vive un vida di tormentu. Di aparência na Facebook. Bu sabe pamodi? Pamodi bo ka ta expresa. Abo bu kre sa ta rabola kadera, abo bu kre mostra kuma bu tene korpu finu, abo bu sta bunitu, abo bu sta bazofa, djo kunpra un karu, djo kre ma abo e mufinu. Bu sabe pamodi? Pamodi bo ka ta luta pa pa isensia di vida ki Deus pô-u. Bu ka ta kridita na Deus. Pur isu ki N fla, es mumentu li, ki Ulisses Correia dja txiga kel pontu la, nos tudu nu na ben djunta na un so vos. Ma i ten ki ten manifestason kontra es guvernu. Si nhos ka tuma inisiativa gosi li, ma kel manifestason é pa ser organizadu pa Kanbra Munisipal. Ami, si mi éra, si mi éra nhu not, si mi éra veriador di Kanbra, N ta juntá tudu povu di Mai ki vota na mi, ki vota na es ekipa di Mai, N ta pô-s tudu na rua pa no a gritá, txuma tilivizon, txuma rádiu, leba, ma nhos ten ku leba kriansa, sima li na Merka. Ami, N apoia Trump na ileison, ma Trump ka sa ta goberna dretu. Ami un é Trump, Trump dja bai dimás. Em termos di imigrason, ki N sabe, Trump sa ta faze koza, sa bai, kuza dja kaba, dja géra di Iron dja bai, é un monti prubléma ki sta, ki ami N ka ten konhisimentu di tudu kuza, ma ami N ka sta kontenti. Trump ka sa faze dretu, ami N apoia-l, ma el ka sa faze dretu, N ten ku papia. Kel-li ki é vantajen di Merka. Ami N ta apoia Trump, ma ami sima el sta la N ka sa apoia-l. Si si ami N ka odja mudansa, si el ka poi alternativa N ka sa ta apoia-l. Agora, el el sta na inísiu di mandatu. E toma-l na na es anu li, 2025, Trump ganha. Nhos sa ta oia, ka? Trump Trump ganha ileison, nu sta na kosta, a poku sema, a poku a poku mezis li ki Trump tuma, 3 o 3 mes ki el tuma posi. Nhos odja modi ki ami N ta apoia-l, N sa xinti, N sa xinti indignadu ku txeu situason. Mas, anhos ki é MPD, nhos ten 9 anu. 9 anu di Ulisses Correia Silva. Saúdi ka ten, ospital ka ten, medikamentu ka ten, ivakuason ka ten, barku ka ten, avion ka ten. Transporti entri ilhas ka ten. Transporti di imigranti pa ba pa Kabu Verdi i di Kabu Verdi pa imigranti ka ten. Algen ta bai ta fika blokiadu na Kabu Verdi. Suguransa ka ten. Trabadju ka ten. Indústria ka ten. Fábrika ka ten. Peska ta reduzi. Agrikultura ta reduzi. Pastores ta reduzi. Kumérsius di kabuverdianus sa ta fitxa porta, kuazi tudu. Pamodi xinês ku otus rasa sa ta dumina merkadu. Nu ka ten nada. Nos mar é di stranjer. Tantu pa tuma banhu, bu ta atxa so stranjer ku otel, ku ristorantis, ku koizas na bera di mar. É un dos grãuzinhu di kabuverdianu ku pode atxa ku un investimentu na bera di mar. É so stranjer. Otel é so stranjer. Avion na aeroportu é so kes tui ki es ta karega ses propi stranjer. Ta entra un milhon di turista tudu na Sal di Boa Vista, ka ta txiga na ninhun otu ilha. Ka ten transporti entri ilhas, ka ten trafiku, ka ten nada. Agora, pa bo ki ta apoia Ulisses, pa nova anu inda, pa bu ka ten amor, abo é mau. Si, mi N ta fla-u klaru, si bu ka ten amor é pamodi bu ten ódiu. Si bu ka ten amor, bu ten kel otu ladu. Si bu, bo ka pode sirbi dos deus. É li ki sta prubléma. Ami óras ki N ta papia nhos di Francisco, pamodi Deus manda-m. Deus envia-m pa N papia ku nhos. Ami, txa-m fla nhos un kuza li. Nhos poi kel-li na nhos kabésa. Kada un algen é un algen. Deus faze tudu algen spesial, tudu diferenti un di kel otu. Nunka ka bu subestima bu kapasidadi ki Deus da-u. Francisco ku mi, anos é dos algen ta pensa o mesma koizas di Kabu Verdi ku un sonhu, ta kridita na nos povu, mas nos é puzison diferenti. Francisco ta podu, Francisco ta tradu. Alex ka ta podu, Alex ka ta tradu. Alex ta mantém li. N ben ku Carlos Veiga, N ben ku Zé Maria Neves, N ben ku Ulisses Correia Silva. Di Carlos Veiga N papia del dentru di Ulisses Correia, dentru di Zé Maria Neves. Nton ami N ten un puder ki N sa ta uza ki Deus da-m. Nhos sabe ki puder? Korajen, verdadi, onestidadi. É kel-li ki ta falta na nhos. Purki si abo bu ta apoia un un primeru ministru ki ten 9 anu ta mata povu, é ki Deus ku ta sirvi? Abo atxa kuma bu sta bai igreja? Bu ta bai igreja, ma bu igreja é diabu ki sta bai dentru di bo, pamodi dentru kabesa ki sta. É la ki sta prubléma. Kurason sta suju. Abo bu ka pode, bu ka pode vota na un ministru ki ta da-u simitéru. Bu ka pode vota na un ministru ki ta da-u dizenpregu. Bu ka pode vota na un ministru ki ta tra-u avion di transporta, ki ka ta xa imigranti txiga Kabu Verdi, ki ka ta xa sirkulason entri ilhas. Abo bu ka ta poi un ministru ki ta kaba-u ku agrikultoris. Sa falta, as fla sa falta mon d'obra. Ka tene mon d'obra pa agrikultura, ka tene mon d'obra pa peska, ka tene mon d'obra pa pa pastoria, ka tene mon, ka tene mon d'obra pa nada, ka tene nen om pa sa ku Kabu Verdi sa ku falta di maridu i ku falta di mudjer. Kela ki é pa el papiaba. Nhos sabia ki Kabu Verdi tene falta di maridu i i i i esposa? Xa-m papia si. Kabu Verdi tene falta di maridu i esposa. Nhos sabe pamodi? Pamodi envês di algen sa ta ba viveba en família, sa ta ten más fidju fóra, sa ta ten más siparason. Kada algen sa ta vive di si manera. Dexa Kau Verdi bai di se manera, oi, ses manera, oi, ses manera. Kau Verdi sa bai di ses manera. Modi ki abo bu ta ten mudjer ô bo bu ta ten maridu, nun di nhos nhos ka ta trabadja? Responde-m, kel-la na ki mundu ki ta izisti? Abo bu ten ku paga renda, bu ten ku paga kumida, bu ten ku paga luz, bu ten ku paga tudu. Abo ku ka ta trabadja. Pa ke ku sa ranja mudjer? Nton tudu algen sa ta vive atoa. Nton ilha di Mai, kel-la é na Santiagu, ki é kapital, ke sa da riba di Francisco pamodi un rabidante. Nhos obi un kuza muitu inpurtanti, pamodi pulísia pega rabidante poi ajema na mon. Oji N odja vídiu di Jorge. Ka N ta kontinua vídiu. N odja vídiu di Jorge. El fla ki é ka nisisáriu poi pulísia munisipal. Ku pulísia munisipal kau sta un bagunsa, imajina sen pulísia munisipal. Algen ta pupu na rua, rabidantis ta nbaxa ta pupu riba di praia, ta mija na lata riba di praia. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Imajina algen ta bai na bu skina pamodi el sta bende, el ka krê ba xixi pa el ben, el ta xixi la mê na pórta di bu kaza. Kuzê ki bu ta faze? Rabidantis ta bai, otu algen ta bende pexi, otu ta bende produtu, fruta, ta derga tudu sis produtu, ta fika la nonde na na plató ta fika moska, ta kria mikróbius, ta ta kria rat, pamodi kes kumidas ta fika la ta txera mal. I dispôs nhos ta ben briga pamodi praia sta suju, pamodi praia sta xeiu di lixu. Nton kel-li é pa nhos odja purki guvernu di Kabu Verdi, en vês di el sa ta foka na Mai ku Bovista, na Mai ku Sal, ô na Mai ku Santu Anton, ô na Mai ku Santu Anton i Son Niklau, ô Mai ku Brava, ô ku kes ilhas di Kabu Verdi, el sa ta foka pamodi praia sta xeiu di lixu, pamodi Francisco ka tene konpitênsia. Francisco sa ta dadji na rabidanti. Francisco nunka dadji na rabidanti. Francisco nunka dadji na ses mudjer. Francisco nunka ten fidju ku otu mudjer ku se mudjer dentu di kaza. Francisco nunka sta na rua mo ki trazi kadera di mudjer mo pulitus ki nu tene na guvernantis la. I Francisco é ka panuleru. Francisco ka ta da tras. Francisco ka ta sta tras di omi. Francisco ka ta viola kriansa. Nu tene diputadu na parlamentu ki viola kriansa. Nu tene algen grandi dentru di parlamentu ki ten fidju ku menor. Tudu algen sabe. Nu tene ministru ki ten fidju ku minina ki ta frekuenta si kaza. Diferensa mo ki ministru pode ser se pai. Pulitikus inkonpitentis, pulitikus sen amor. Nu tene un prizidenti ki ka ta faze nada. Nu tene un prizidenti, kel prizidenti ki nu tene la, José Maria Neves, ki el é un disgrasa. Agora, abo, Zé Maria Neves é fiskalizador di Konstituison kabuverdiana. No primeiro artigo da Konstituison el ta fala asin, Tudu sta dibaxu di Konstituison kabuverdiana. Konstituison ten un diver di proteje tudu i todos. Mank, pront, brank, gord, om, mudjer, idoza, kriansas, joven, mai, brava, fogo, tudu son partis integral di Kabu Verdi. É un nason. Pa Ulisses Correia Silva ta ba tilivizon ta fla-m ki mai é vulneráveis na movimentason. Kuzê ki Ulisses ta ntende na movimentason? É da ku kadera? É kela ki nhos kre pa N papia duru? Pamodi ta trau di sériu. Ki movimentason ku kre na mai si ka ten transporti? Abo ki movimentason ki ten na Fogo si bu ka poi transporti? Ki movimentason ku kre poi na São Nicolau si ka ten transporti? Ki movimentason ku kre poi na Brava si ka ten transporti? Abo movimentason ka ta plantadu na ku simenti nau. Nen mar, movimentu di mar ka ta kria i ka ta kria movimentu na ilhas nau. Movimentu na ilhas é interrelason entre as ilhas. É o transporte marítimo e o transporte aéreo. Ke, pamodi algen sa bai ta nada? Algen sa kore kaxor? Ten algun ponte pa algen anda? Ten algun túnel pa algen bai? Ten konboiu? Abo ki ilha go ku ta ten movimentu sen sen transporti? Sal ten movimentu pamodi ta ben ten transporti. Europa, Europa sal, Europa sal, Bovista ten de Europa, Bovista, Europa, Bovista, Bovista sal, Europa, Bovista sal, sal, Bovista e Europa sal. Nton, kela ke kela ke movimentu di kela ki ta faze tudu kel transformason na ilha. É avion ki ta traze algen, ki ta traze tudu investimentu. Tudu kel ki ten na sal e Bovista É pamodi transporte. Agora go po flan ki mai mai ka tene kondisons. É ilha, é ilha, mo ke sa flal? É un ilha vulnerável. Abo ki ilhas di Cabo Verde ki é vulnerável ku populason? Abo kande ten voto bu a pidi voto na vulnerável ka? Bu viaja di praia pa mai bu a pidi voto na vulnerável. Es é vulnerável pa ka ten transporti, ma es é ka vulnerável pa vota na bo, ka? Pur isu ki N ta fla povu di Djarmai ten ki da un nota negativu a es guvernu. Es guvernu di Ulisses Correia é irresponsável y Ulisses Correia ka tene piedadi, el perde amor. Abora ki un ten un mau rei, tudu kel reinu ta sufri, tudu koitadu ta sufri. Ora ku ten un rei doidu, un rei louku, tudu kel povu ta sufri. Nton é kela. Ulisses votadu é ka reinadu di se mai ku se pai ki é podu la nau. É votadu. Sima é votadu é kada anu na 10 anu. Nu ta tra-l. Gente, é un koza sinplis. Un koza más sinplis ki nu ten é ba tra-l. Agora xa N tirmina vídiu para N poi kili, pa N tirmina kel vídiu. Pamodi oji N ten otu vídiu. N ten otu vídiu dodu, gente. Vídiu di altamenti. N ten otu vídiu, vídiu pizadu própi, N ta garanti nhos. N tene vídiu di pidófilus na Kabu Verdi. N ta ben mostra nhos kuza ki un país na ki kondison ki sta. Nu para li, gentis, N poi nhos kel. E o primeiro-ministro reconheceu ontem sublinhou a urgência de soluções na mobilidade das populações, Nhos obi. na economia local e nos esforços nacionais para melhorar Ti o fin. setor N ta dos N ta dexa-l ti transportes. fin gosi pa N tirmina vídiu. Ainda não conseguimos estabilizar as ligações 9 anu. marítimas e sempre que há disrupção temos problemas. Não podemos colocar a Brava com problemas de ligações, nem o Maio com problemas de ligações interilhas. E temos que garantir que isso se faça. Depois são ilhas extremamente vulneráveis relativamente à Estritamente mobilidade. renova e, Pequenas, e mas precisam ter mobilidade. E vulneráveis. precisam estar integradas. Brava sem ligação com fogo é um problema de facto. Maio sem ligação com a praia é um problema de facto. Sta nganadu. Sta nganadu. Ulisses é un ómen ki ka ten konhisimentu. Brava sen ligason ku fogu é un é un kuzê ki el fla, xa leba-l pa tras pa N poi. É un prubléma. Abo, kual é diferensa? Bu ten ligason? Praia, fogo, fogo, brava, brava, fogo, fogo, praia. Abo é brava é menos importante di ki fogo? Es koisa li é pa numer kuantitativu di populason? Tanbe e fla ki mai sen ligason ku praia é un dizastri, é un prublema. Abo ki ilha go sen ligason ku praia go ki ta ki ta vive go? Si tudu produtus ki ta entra Kabu Verdi ta ba pa praia, la ki é sentral. Es gaju li ka tene tinu, Ulis ka sa pensa. Ulis tene prublema mental, Ulis ka sa rasiosina. Purki li ka sa pididu ligason praia mai, sa ta pididu transporti entri as ilhas. Li bu, nu ka pode determina un ilha a partir di otru ilha. Nunhun ilha ka debe dipende di nunhun otu ilha. Tudu ilha ta dipende di un só, Kabu Verdi. Prubléma di es govérnu li é prubléma di falta di konhisimentu. Prubléma di nos pulítiku é limitason di ses neuróniu. Purki mai ka pode dipende di praia, praia ka pode dipende di mai. Bovista ka pode dipende di sal, sal ka pode dipende di Bovista. Santiagu ka pode dipende di Fogu, Fogu ka pode dipende. Tudu Kabu Verdi ta dipende di Kabu Verdi, di todas as ilhas. É un dezenvolvimentu paralelu. É Kabu Verdi, não são as ilhas. As ilhas estão separadas, mas tudu em Kabu Verdi. É pur isu ki ninhun ilha ka sta fora di Kabu Verdi. Nton ninhun ilha ka pode dipende di kel otu ilha. Tudu ilha é in e visi-versa. Tudu ilha ta prisiza di konpanheru. Tudu mai ten pexi, praia ka ten pexi. Nande ku piskador ta piska. Nhos imajina si Bovista, si mai poi se frontera, Bovista poi se frontera, Fogu poi se frontera, si Brava poi se frontera, tudu ilha kria se frontera, mo ki praia ta vive? Só se kes arroz, farinha, kes ki ta ben di stranjeru ki ta bai reto la. Só se pamodi kela. Agora, nu para nu pensa, peixe na praia ten? Abo na ki ta piskadu? Ka ta saídu pa piskadu na Bovista e na sul di mai? Nho responden, Ah? Nton, tudu keli é pa dimostra ki tudu ilha é inpurtanti pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Nhos imajina, si Bovista ku Sal fitxa Tudu kel dinheru di turismu ki ta entra na en termus di di taxa di turismu ta fika tudu na Sal i Bovista, ka ta ba pa praia, ka ta ba pa guvernu, ka ta ba pa ninhun kau. Nhos imajina ago mo ki sta fika, mo ki guvernu ta fika, mo ki banku di Kabu Verdi, mo ki finansa ta fika. Abo tudu ilha prisiza di tudu ilha, kili ki é Kabu Verdi, mo na Merka. Nova York ka ta vive el so, Boston ka ta vive i Massachusetts ka ta vive el so. Flórida, Miami ô Xanbai, Pennsylvania ka ta vive el sô. Chicago ka ta vive el sô. Pur isu ki ten redi di transpórti, kes uma kamion atreladus i konboius, ki é train, ki é pa karega konbustível, konbustível ker dizer pa karega produtu pa abastese tudu distribuison Amérika nteru. É kel-li ki ta faze Amérika puténsia. Nhos sabia ki si paradu tudu kamioneru dentu di Merka para, Merka ta ba baxu? Nhos sabia kili? I mortu. Abo si tudu kes kamion ki ta baxse merkadu para, fla si, nau, nu ka sa ta ba ninhun kau. Es faze un strike jeral, un, un, un greve jeral, ka tenda ninhun kamion na transporti. Ago mo ki povu ta kume? Mo ki medikamentu ta bai di un banda pa kel otu? Mo ki agua? Mo, é un, é un problema, é un problema gravíssimo. Pamodi Walmart ta fitxa, Stop and Shop ta fitxa, Whole Food ta fitxa, e kel otu Hannaford ta fitxa. Tudu lojas kumersiais ki é grandi, Trader Joe's, tudu lojas internasional dentu di Merka, tudu ta fitxa. Pamodi nen kel ki ta ben, nen kureiu ta fitxa, banku ta fitxa, tudu ta fitxa pamodi Ka ten transporti pa transporta produtu. É kel-li ki ta faze Mérka país dizenvolvidu. Ke kes kondutor ki nu ta odja, Phil G. Para alén di el, el ta da, el ta da pa dodu, ma na se puzison. Phil G, kel otu fidju di Yaya ki ta faze kel black and white. Abo sen kes kondutor, Elvis Barros, nu ten X Cisco, ki é kondutoris di kamion kabuverdianu. Abo tudu kel transporti, tudu rikeza di Mérka sta na kamionera. Mi N ten respetu. Pet pa kamioneru. Djentis, tudu bes ki N sai na autostrada, N ta odja-s más di ka sei kantu sentenas, milharis di kamion óra ku ta bai di un Pur izénplu, un algen ta viaja novi óra di konduson. É kamion ki nunka más dja kaba. Pamodi es ta es ta dinamiza kumérsiu na mésmu kontinenti. Para alén di barku, para alén di avion. Ten avion kargeru, ki é sô pa karega karga. Es ten tudu sistema muntadu pa dizenvolve Merka jeral. Na Merka, tudu stadu ten stadu más riku ki kel otu, ma tudu stadu ten direitu a saúdi, direitu a suguransa. Ten koiza ki é federal. Ki federal signifika kel lei, pur izenplu, si bu rabenta kaza di algen, pulísia sa kel óra ta pega-u. Ten kanbra tudu ladu. Bu ta metedu na sistema, bu ta roba li, bu ta ba vive si kre la na la na kel otu ladu di Merka, pulísia so pega-u mete na sistema txiga kasau. Bu ka ten komu, pamodi es dizenvolve sistema di kontrola Merka. Kabu Verdi gua ka ta dizenvolve sistema, el ta fla-m ki mai si ka na prublema, mai si mai sa sa prublema di barku, mai ka ten barku. Sa prublema di avion, mai ka ten avion. Pamodi algen di mai pode more na mai, ka sin? Algen di Brava pode more na Brava. Pur isu ki N ta fla nhos, kel-li ki é mutu inpurtanti. É un koza mutu inpurtanti ki N sta fla ku nhos. Kabuverdianus i kabuverdianas, tudu imigranti, N sta dixa es mensajen li pa fin, pamodi kel kel parti di Ulisses Correia Silva li, i N ka dexa-l bai ti fin. Tudu bes ki N ta poi kel live li, el ta doda-m, pamodi ta tra-m di sériu. Kada bes ki N ta poi, N ta atxa-l un kuza diferenti. Si nhos obi kel live li na profundidadi des live li, nhos ta pode entende sistema di Kabu Verdi mo ta funsiona. E o primeiro-ministro reconheceu transportes. Xa-m pô-li si ni ti fin gosi N ka ta tra-l. Ainda não conseguimos estabilizar as ligações Na 9 anu. marítimas e sempre que há disrupção temos problemas. Temos problema. Não podemos colocar a Brava com problemas de Pamodi ku ligações, nau? nem o Maio com problemas de ligações Pamodi ki nau? internas. E temos que garantir que isso se faça. Depois são ilhas extremamente vulneráveis relativamente à Extremamente Brava. vulneráveis. Pequenas, Nha gente. mas precisam ter mobilidade. Credo. E precisam estar integradas. Brava sem ligação com fogo é um problema de facto. Nhos odja. Maio sem ligação com a praia é um problema de facto. Pamodi? Atinge diretamente as pessoas, atinge a economia da, a Gajo economia da li, ilha. gajo li ka ten E temos conhecimento. que ultrapassar esta fase aqui, porque de facto é um constrangimento, depois amplifica o nível de falta de confiança no sistema de transportes a nível nacional. Não, porque ele tudo nós não sabemos, nós tudo sabemos. Agora já termina vídeo com aquela mensagem muito importante. Nunca me sei hoje vídeo. Única maneira de no, nós não tem, gente, nós tudo compartilha esse parte ali, é muito importante esse vídeo. Responsabilidade já é que de Ulisses Correia Silva, porque Ulisses Correia Silva está no fim de mandato. Que ele é primeiro de tudo que está deixando nosso esclarecimento. Ulisses Correia Silva que tem não responsabilidade com o de Cabo Verde, porque no fim de mandato é que te consegui poi barco, é que te consegui poi avião, é que te consegui fazer porto, é que te consegui fazer aeroporto, é que te consegui fazer mercados de, de, de coco, é que te consegui fixa mercado de pesca, é que te fazer nenhum trabalho de indústria, fábrica, porque essa no fim de mandato, é que te pode fazer tudo aquela coisa que tem, é só propaganda. Que está nele para campanha. Mas aí ele não vai nada que faz. Ele vem na 9 meses que se faz. Agora, responsabilidade Gosini, gente, é de nós. É que de Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva demonstra que é fraco, é frouxo. Ulisses Correia Silva que tem codjon como um primeiro-ministro. Gente, 9 anos, para nunca ter barco mais praia, praia mais. Ainda se falou do outro, praia mais, mais praia. 9 anos. Agora, no fim de mandato, eles dão um cais que tem cais. E barco, crioula e liberdade está na terra. Bom, que dia que você tem barco na terra? Responde. A boa tem barco, barco que é para fazer tudo que as rotas, tudo na terra. A boa que país de ilha que está põe barco na terra? Barco é na mar. Governantes de Cabo Verde, nesse momento, eles que têm nenhuma responsabilidade. Para isso é no fim de mandato. Então, garantinhos, ele que pode fazer hospital, ele que pode pôr ambulância, ele que pode pôr evacuação, ele que pode pôr medicamento no hospital. E ele que, ele que pode, ele que pode fazer nada porque ele tem exige tempo. E nunca pode ser. E essa tá chapa, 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 chapa. Chapa é que a solução. Agora que tem um caso que ia chapar a solução, 2 dias você tem que comprar outro caso, mas você não tem ele chapar, porque você pode levar todo lugar. Se você tem um sapato que ele rebenta, a bolsa só tá chapando. Com o tempo você vai trocar, você tem que trocar para morte, senão você tem um problema, pode quebrar dedo. Então tudo que ali, você tem um carro. Carro só tá para. A bota de mecânico toda semana. Você gasta dinheiro nele. Você pensa, não, pô, dinheiro que você gasta na compra aquele carro ali, é dinheiro que te dá para comprar um carro novo, nunca te gasta dinheiro na compra um carro mas. Então não tá vende aquele carro, não tá botar, não tá janqueiro, ou não tá põe aquele carro, não tá banco, não tá fazer um finança, não tá bem, não tá tem 10 anos, minha carro que tem nenhum problema, brand new, minha carro. Nunca tá comprou um carro, não comprou um carro, não cozinha carro para amigo. Mas ele está lá, estraga, ele que tá estraga, ele tem 2 motor elétrico e normal, e hybrid. Escolhi aquele carro para modo um estuda, alguém que conhece marca, que conhece coisa, falando que aquele carro ali, ele tem validade de mais de 250 mil miles para ele correr, para ele começar a ter grandes problemas de motor. Nton, ami N lé, N kunpra livru di karu, N lé tudu kes, N konpara, N fla, kel karu li, má kel karu li N tinha el antis, sô ki kel otu é ki éra hybrid. Hybrid ta siginifika i i konbustível di gazulina ta transmiti enerjia pa bataria, nha karu ta anda sô ku bataria. Sô mete pé fund el ta muda pa gazulina. Nton, N ten manera di N konduzi-l ki el ta fika sô na eletrisidadi. Signifika ki N muda, N ivolui. Alén ki N sa paga un presu más karu kel otu. Má konbustível ki ami N ta gastaba antis, N ka ta gasta gósi li, pamodi el ta konserva-m konbustível. El mê ki ta rekarega bataria. Nton, é un vantajen. É dôs mutor. Nton, na Kabu Verdi, Gosi li, guvernu ka ten alternativa. É kel karu ki sta bedju, é kel karu ku ta leba mekaniku tudu dia. Nu ta kritika tudu dia. Es ta faze inugurason di voo pa Lisboa, es ta faze inugurason di voo pa Portu, es fazeba inugurason pa voo di pa Paris. Nhos ta lenbraba? Ka ten voo pa Paris. Es fazeba inugurason di voo pa Amsterdam, pa Roterdam ou pa Amsterdam, ka ten voo. Si nen pa Lisboa ka ten, dja es faze pa Porto várias vezes. Dja es faze inugurason di voo pa São Nicolau, ki tinha, gosin ka ten. Dja es faze pa Mai, ben tilivizon, es papia, es faze tudu leviandadi. I ala, sen barku, sen avion. Nton es guvernu li dja nu dura ta riklama. Saúdi. Dja es fla, es ta konpo saúdi, es ta faze ospital novu, es da-l di dinheru, es ta manda kel-li, kel otu, kel otu, más médiku, ba, ba Kuba, ba buska médiku la Kuba pa ben poi na Kabu Verdi, poi es ta faze, nunhun ka sta da óbra. I tanbe faze, abri porta pa joven sai pa pode ten trabadju fora pamodi un dizenvolvimentu, ki dia ki, ki, ki dia ki kore ku bu mon di obra i dizenvolvimentu? Dispos gos ben txora mon di obra, spas ka tene mon di obra. Abo bu ta poi populason sai, ker dizer, nu sta na un inpas. Ó nos é stúpidu Ó kabuverdianu Ó nos é stúpidu Ten, ten dos difinison pa nu difindi si Ó nu tene prubléma mental Ó nos é stúpidu Pamodi es, es karu li ka sta funsiona más Karu di Ulisses Correia Silva Guvernu di Ulisses Correia Silva afundou Óra ki un barku afunda E ka ta ba tradu pa el konpodu Ala djo, ala, ala dja, dja, djenti, monti barku dja ba fundu na Kabu Verdi. Nhos odja algun di kes barku ba panhadu pa ba faze? Ka ta panhadu. Pamodi el ta da un prejuizu, midjor bu kunpra un novu barku. Nton anos é sin, djentis. É muitu inportanti es mensajen li. Nos ki tene puder na mon, nos ki sta na fin di mandatu, nos ki é bira guvernu. Imigranti anos é más di ki populason di Kabu Verdi. Kabuverdianu anos é más di ki militantis di mpd. Kabuverdianus anos é más di ki ministrus ki sta na guvernu y diputadus na asenbleias. Anos ki tene puder na mon. Ma pa bu ten puder, bu ten ki ser risensiadu. Risensiamentu é úniku manera ki bu ten di nu bota kel karu li pa lixu. Es guvernu li ten ki ba pa lixu. Nu meste Francisco gosi txoma nhos óki nhos ta skrebe. Kel é kódigu ki N sta da nhos, mó ki Francisco sta ta ben txoma. Na, na Moçambique, Venâncio e Mundela, e Mundlane é VN7, ki é mó Cristiano Ronaldo CR7. Francisco é FC7. Nton, gósi Francisco é dinominadu ku un logotipu FC7. Tudu algen ki odja na nha post Nomi skritu, Francisco Carvalho, agora é rekonhesidu pa FC 7 é Francisco Carvalho. Porquê? Porque no Cabo Verde precisa de líder. Nunka nu tive um líder. Nton, pa nu pode tra kel lixo ki nu tene na governo, porque ele é um lixeira, é um assassino, é um enforca, é um matadouro de povo de sonho di nos jóven, di nos idozus ki ta móre pamodi ka ten kondisons. Algen ta móre pamodi ka ten un anbulánsia. E jenti, jenti, imajina bo duenti na ilha, bu ta odja bu salvason na praia, ka ten ivakuason pa tra-u di mai pa praia, ki é un óra di barku, sinku minutu di avion, pa bu odja bo ta móre, salvason na praia. Pa bo odja algen na Brava ta more sabendo ki ki el pode panha bark Brava diretamente praia nem ka meste ba pa Fogo pa ba buskal bark rapido ma ora ki ten barkus di droga na Cabo Verde. Governu ta poi tudu barku na mar di di ses, ses interesi, ses avion pa ba kasa barkus di droga na mar. Ker dizer, droga ten ma valor di ki vida di povu di Kabu Verdi. Nhos odja un situason. Ora ki fladu sa sa un bar karagadu di kokaína na meiu di mar, kel ora governantis ta poi tudu ses inerjia pa es ba pega kel droga. Agó, un barku di droga ten más valor di ki vida di un família? Purki N ten serteza ki si éra mudjer di Ulisses, mudjer di Zé Maria Neves, ô mai di Zé Maria Neves, si sa la na Son Son Asomada, riba kama ta morre, ki el podê salvadu pa el ba pa praia, sta ti elikópter kapás di dislokal avion pa pô-l pa ba pa leba-l pa stranjeru. Pamodi mudjer, vida nu ka podê skodjê pa nu da vida. Governanti ta skodjê ken ki ta vivê, ken ki ka ta vivê. Nton, es li é un manera di nu intende, persebe i konprende ki si anhos nhos ka tene es vizon ki ami N tene, si anhos nhos ka tene es liberdadi ki ami N tene, si anhos nhos ka tene kel koraja ki ami N tene, si anhos nhos ka tene kel sabedoria ki ami N tene, si anhos nhos ka tene kel podcast ki é di meu li ki ta ba milhons di algen mensal, nton nhos uza informason. Informason ki N sta pasa nhos é oru, é más di ki un barku di kokaína. É más di ki un barku di oru, é más di ki pitróliu. Purki kel informason ki N sta pasa nhos li, e ta muda-u bu vida, vida di bu fidju, di bu netus i nova jerason. Purki si gósi li nu ka toma konsiénsia, nu ka muda nos pensar, purki mudansa sta na pensar. É ka na ba jináziu mostra pamodi abo é forti, abo é nhaku don. Nau! Mudansa ka sta na briga na Facebook di faze vídiu, nau. Ami nhas vídiu é vídiu pa algen inkuti, pa bu alimenta bu spiritu, pa mi N sabe ki bu ten valor. Ami N sabe ki bu sta traumatizadu, N sabe ki bu sta ta sufre, N sabe ku sta na stranjeru ma bu kurason Sa ta txora pamodi bu família sta na Kabu Verdi ta sofrê. Bu ka sabe ki dia ki notísia ta ben. Oh, dja es mata-l. Oh, i el morre pamodi ka ten evakuason. Oh, el ba ospital, es ka konsigi trata-l, es da-l kuza mariadu, el morre. Oh, kes prublémas ki nu ten, ka sin? Na ilhas i entri tranzison. Nton, tudu kel-li, imigranti, puder sta na nos mon gosin. El sta na fin di mandatu. É di li 9 mês. Primeira trimestre di 2026. Ki bu pode tra-l di puder. Abo ka sa ben, nu ka sa ben da golpi stadu. Anos é ka país di golpi stadu. Anos nu ka sa ben mata nin pulítiku, nu ka sa ben ataka nin pulítiku. Anos nu ka sa ben nada. Úniku manera é kel-li. Nhos odja, dexa-m panha un kuza li. É kel-li. Bu risensia, bu tene bu karton. 20, 2026, bu bai la na, na undi ku bu ta vota, bu bai, bu vota na Francisco Carvalho. Eli sor ka ta bazau, bu ka meste kore, bu ka meste panha faka, bu ka meste panha pou, bu ka meste panha pistola, bu ka meste da atake, bu ka meste faze nun loukura nau. Primeru koiza é risensiamentu, purki es anu li risensiamentu ten ki trabadjadu a sériu na bazi, purki é nos ki debe ijiji Nos resensiamentu é ka kresh ki é konselhu, kumison resensiamentu ileitural ki ta disidi pa nos nau. Ael é un instituison kriadu pa dizenpenha kel funson la. É so kel la ki é funson del. Anos go nu ten ki fladu sin, Quando a montanha não vai a Momed, Momed vai a montanha. Nton, si kresh ka dja ten anus, 9 anu, 4 anu, however, ka fazedu risensiamentu, nton gosi li, komu nu sta na fin, sin ki Francisco toma prizidensia di paicv, kel-li é proposta ki N tene pa paicv. Paicv ten diputadus na parlamentu. Paicv é un partidu maioritáriu na opozison. Paicv dja gobernaba pa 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 15 anu ku José Maria Neves. Paicv ten un ex-prizidenti di di un ex-prizidenti di paicv prizidenti di Repúblika. Nton es luta li, es movimentu pa risensiamentu. Resensiamentu ki izisti di un kabuverdianu pa disidi pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi, pa ten transformason y mudansas di leis, mudansa administrativu, mudansa di izekutivu, mudansa di promoson di enbaixada, di konsuladus, di imigrason, statutu di imigrason, di alfândega, di saúdi, di ospital, di evakuason, di agrikultura, di péska, di tudu vertentis ki ten pa dizenvolve Kabu Verdi, es sta na bu karton di risensiamentu. Nton, nu ta ben iziji guvernu, é ka guvernu nau, nu ta ben iziji CRES, ki é Kumison di Risensiamentu Ileitural, y Prizidenti da Repúblika, ki é un órgon máxima, ki é xefi di Stadu di Kabu Verdi. José Maria Neves ten ki para ku da ku tornu. E ten ki para di sa ta ba festa da pa mansu. E ten ki para di ta fika boka kaladu ta papia so ora ki e ka debe papia. Kel ki nu debe faze nes mumentu li e pa tudu nos imigranti nu risensia. Ten ki ten un risensiamentu masiva. Kantu ben Covid es baza injeson ki kel vasina AstraZeneca pa tudu povu Kabu Verdi i masiva. Ala algen so ta more. Ken ki é responsável? Agora, pa disizon di país ka ta fazedu resensiamentu masivu? Nhos responde li. Abo, resensiamentu, nu ta salva povu di Kabu Verdi, purki nu ta skodje un guvernanti ki ta da-nu saúdi, ki ta da-nu ospital, ki ta da-nu avion, ki ta da-nu transporti marítimu, ki ta da-nu agrikulturas, agrikultoris kondisons, peska kondisons, ta da-nu alfândega ki nu ta pode manda nos produtu, ta da-nu fábrika pa nu poi na Kabu Verdi. Fábrika ker dizer, el ta da-u lisénsa, statutu di imigranti. Tudu kel ki un govérnu debe faze pa Kabu Verdi, skóla di grasa pa nos kriansas, skóla di grasa pa nos jovens ki ta ba universidadi, saúdi di grasa na undi ki nos duentis ta ben la di Tarrafal o di undi ki for, koitadu, pobri, é ka mi. Nhos obi un koisa li, ami N sa ta luta, nhos sai pamodi pa N ta kridita na Francisca. Ma Francisca txan li ta luta, mi gosin dja N odja uniku omi ki pode transforma. Abo kuzê ki Francisco sa ta faze? Francisco txiga na hora exata. Agora bu sa ta txa kel algen ki sa mata bu povo, ki sa mata bu família, pa ben trau liberdadi di bu salva bu povo? Salvason di Cabo Verde sta na bu mon. Ka sta na Ulisses. Salvason di Cabo Verde ka sta ku carro stragadu. Kel governo li é podre. É mo bu tene um peixe podre, bu pol na meio di um di milhões di tonelada di peixe, bu pol na meio. Na período X tempo, tudo kes peixe ta stragado. É sim ki é es governo. É ka tem alternativa, é ka tene sonho, é ka tene vontade, é ka tene visão, é ka tene estratégia, é ka tene AG, é ka tene nada. Único situação des governo li é pa manipulação, pa el mantém lá, pa el matando. Pamodi es guvernu li é ka mansu, é lobu bistidu di ovelha pa kume-u tudu bus bens ki bu ten, ki é bu fidju, bu netu, bu bisnetu. Nhos sabe kantu kriansa ki sta órfan pamodi ses pai matadu, pamodi ses pai móre, pamodi ka ten saúdi, pamodi ka ten ka ten kondisons, ka ten suguransa, ka ten trabadju, ka ten responsabilidadi? Nhos sabe kantu kriansas ki abandona skóla, ki sa ta ba vive na dróga, na álkua, na prostituison, na gang, na géra entri grupus rivais. Nhos sabe kantu jovens ki sai di Kabu Verdi, uma dianti, uma tras, ki sa ta ba mandadu pa tras? Nhos sabe, ntendes? Prublema é gravisísimu. Tudu kel-li é un situason prekária, mas u ki nos nu debe faze é ba risensia pa nu pode vota Francisco Carvalho. I es proposta li pa asin ki Francisco xinta na puder. Si Francisco kre ganha ileison e ten ki obi voz di povu. Ami N ta papiau ku autoridadi di povu, autoridadi spiritual. E prisizu djunta ku voz di povu pa nu pudi fazi un risensiamentu masiva na diaspora, na Merka, na Europa i na Áfrika. Purki nu ka sta ben forsa algen pa ba risensiamentu, nau. Tudu algen kre ba risensia, ma ka ten lugar di risensia. Tudu mundu kre vota des bes. Pamodi? Pamodi nu ten un prugrama vastu. Povu dja abri menti. Povu anhos é intilijenti. É pur isu ki N ta konta ku nhos nes kanpanha risensiamentu. Sin ki Francisco xinta na puder di PAICV, Presidenti PAICV, nos tudu pa ba risensia. I dispos, nu ten ki kumesa papia ku nos povu na Kabu Verdi, ma é un kanpanha. Pedagójiku. Nu ka sa ta ben perde ténpu ku mpd. Nu ka sta ben perde ténpu ku kes fanátiku. Nu ka sta ben perde ténpu ku ségu. Nu ka sta ben perde ténpu algen ki ta sirvi kel otu deus. Ka nu ka nu ben ka nu ben entra na jugada des. Nu trabadja es movimentu li ki é FC7, ki é Francisco Carvalho Cristiano Ronaldo ki nu ta pô-l FC7, ki é pa nu pode pô-l la frenti pa el ben lidera es país li rumu a futuru sustentável na saúdi, na idukason, na trabadju, na agrikultura, na péska, na fábrika, na indústria. É ka Francisco ki sta ba kunpra barku. Ki ta kunpra barku é nos imigranti. É ka Francisco ki sta ba poi avion. Ki sta poi avion é nos imigranti. É ka Francisco ki sta ta ba transforma transforma fábrika, indústria na Kabu Verdi, nau. É nos imigranti. Pamodi nos, nos téra é di nos povu, é pa nos povu. Nu ka pode dexa otu povu ta ben toma-nu kel ki é di di nos pa nen fika go ta kóre tras di govérnu. Kaba ku kóre tras di govérnu. Nu kre pulítika ki ta fasilita imigrantis a invisti na Kabu Verdi. Úniku pitróliu, diamantu, oru, urâniu ki tudu otu país ten, anos nu ten é nos imigranti. Purki é nos imigranti ki ta sustenta família, kumida na méza, skóla. É nos imigranti. Dja nu ka ten ki apaga mininu skóla, nu ka ten ki apaga família pa ba ospital, nu ka ten ki apaga medikamentu. Tudu kel-li é un manera di fasilita y tanbe na alfândega kel 210 kontu ten ki rinkadu. Ke Francisco foi ta rinkadu na primeru dia. Nton tudu kel-li, nhos imajina, nos nu ten indústria di karu ki nu pode ba bende karu, nu pode manda lojas di bende pésas di karu, Nu pode manda botis pa peska, nu pode manda barku pa peska, nu pode manda barku pa transporti di pasajerus, nu pode ten enprezas li faze koneksons ku enprezas na Merka, Delta o ki for pa viaja ku pasajeru Merka, Kabu Verdi, Kabu Verdi, Merka. Es es ka meste lisensa transatlântiku. É só Francisco sina. Francisco papia un koisa muitu poderozu ki ninhun di nhos ka toma atenson. Francisco fla tudu. Gentis, kel-li é mutu poderozu. Francisco papia un kuza ki ningen ka toma atenson nel. El fla kandu el é primeru ministru, ten un koza ki é más inpurtanti pa disblokia tudu koza. Nhos sabe kuzê? Xa mostra nhos é kuzê. Di xanpanha. Francisco fla sin, Nhos odja li, é kel-li, asinatura, rúbrika. Txeu algen ka sabe puder di asinatura. Francisco papia-l na live, ningen ka, na tudu lugar Francisco fla, ningen ka toma atenson. Francisco foi ta txiga, é sô da un asinatura. Bu bai ku un projetu, pamodi bu sa ta, bu, dja bu ten enkontru ku Delta, Delta dja fasilita-u, dja bu faze kontratu, é kantu dinheru ku ta paga, bo ki ta trata tudu bus asuntus ku Delta. Agora, lisensa di bu viaja pa Kabu Verdi, pamodi Delta na aeronáutika sivil i tanbe na IATA, Delta é rekonhesidu internasionalmenti, el ta vua pa Fransa, pa Europa, pa tudu kantu, pa tudu lugar du mundu ki di kes país más dizenvolvidu du mundu, Delta nu ta vua. Si bu konsigi un kontratu ku Delta pa faze voo, ki é bo ki ta luga, ki é wet leasing, nen nos tripulanti ka meste vua nau. Pamodi nos tripulanti ta ba di stranga ku ses TACV. Nen nos tripulanti nu ka, nu ka meste ben paga avion pa ben vua, nos avion di bandera, kil kila, si anos nu ka tene dinheru, si anos nu tene prublema. TACV é un dizastri. Tripulantis ta distranka, ta distrankadu situason, pos viaja so dentru ilhas. Es ka meste viaja internasionalmenti, bon, nu ka tene avion. Nu ka tene kondisons, dja nu ten 10 Zé Maria Neves, é so prublema. Nu ten so prublema, ka sin? Nton, Francisco fla, bu ta faze tudu kontratu ku Delta, ô ku America Airline, ô ku un kalker konpanhia, Air France, un kalker, na undi bu sta. Anhos é grupu di kabuverdianu karagadu di dinheru, nhos fla sin, nu sa ta luga avion pa 6 mes. 6 mes wet leasing pa faze voo Merka, Kabu Verdi, Kabu Verdi, Merka, Fransa, Kabu Verdi, Fransa, kel di Fransa ta faze di Fransa, kel di Merka ta faze di Merka, kel di Rotterdam di Holanda ta luga na Holanda, kel di Portugal ta luga TAP, mo TAP ta faze-l konstantimenti, ki é ka un koiza di otu mundu, po TAP ten relasionamentu Kabu Verdi. Nton kuzê ki ta bai Francisco fla un kuza ki el ta faze é un asinatura di primeru ministru. Francisco ta txiga ta da-l si taki, nhos pode kumesa. Ki dia ki ta kumesa? Pamodi ora ki bu poi wet leasing, xa-m splika nhos un kuza mutu inpurtanti li. Ora ki bu faze un kontratu wet leasing, Pô, bu ten wet leasing, bu ten dry leasing. Wet leasing é aparelhu, konbustível, manutenson, tripulanti, tudu di responsabilidadi di Delta. Delta ka ten ki ba poi manutenson na Kabu Verdi. Nu ka meste manutenson na Kabu Verdi. Delta ka ten ki ba poi pa nos nu ba paga konbustível na Kabu Verdi. Delta ta paga se konbustível. Delta ka ten ki ba poi nu, nu ka ten ki ba poi nos pilotu, nos kopilotu, nos kumisárius di bordu na, na avion, nau. Delta ten se kopilotu, ses tudu di, i, i téknikus di vou. É tudu di Delta. E flight dispatcher, flight dispatcher, Delta ten el, tudu é di Delta. Tudu asuntu operasional é di Delta. Agora, na Kabu Verdi, kuzê ki ta levanu? Nu ta, nu ta resebe, pur izenplu, 210 pasajeru, taksista ta ganha, kondutoris di ias ta ganha, ristoranti ta ganha, otéis ta ganha, abo dja, bagajeru di Kabu Verdi. Nha sa ta odja kes algen di check-in na Kabu Verdi ki ten, ta uzadu kel di TACV. Nton, tudu kel sirvisu Na txon di Kabu Verdi, kabuverdianu ki ta sta. Abo, nu ta ten go enprezas ki ta bende bilheti. Kuzê ki é midjór di ki kel-la? Guvernu ka ten ki mete kabésa na, na kansera. Agora, guvernu di Kabu Verdi ta ganha ku taxa. Evidenti ki kel algen pa faze un negósiu na Kabu Verdi ten ki paga inpostu. Inpostu ta jeri dinheru na, na finansa. Kel-li ki é dizenvolvimentu. I, au mesmu tenpu, komu nu ta ten avion di Delta pa Kabu Verdi, imigranti tanbe ten kel asesu a investimentu, poi imigranti ten ki kunpra txon, imigranti ten ki faze lisensa, e ten ki, e ten ki faze lisensa di kumérsiu, e ten ki kria kondisons, e ten ki ba faze se kaza, pamodi e ten ki mora la, e ta mora la, ô e ta faze se manson, ki é óra ki es sta la, e ta, kantu mon di óbra ki ta ba konstrui un fábrika, kantu pedreru, kantu karpinteru, kantu eletricista, kantu, nhos odja sô na árias di investimentu di fábrikas, di indústria, ki é otéis, restaurantis y y pekenas y y koizas di manutenson di karus, lojas, tudu kes investimentu ki imigranti pode leba pa Kabu Verdi através di kel un Delta ki fazedu un kontratu li na Mérka ku Delta ki nu ta ba Kabu Verdi diretamenti 7 óra di viajen dja bu sta dentu di praia. I futuramenti, si ouvi grandi prugrésu, imigranti pode ti luga otu avion ô bin ter otus avion pa faze vôus entri ilhas. I dispôs barku, imigranti ta leba barku, Francisco ta txiga ta faze-u si. Barku dja txiga, bu tene barku? No, bu tene barku na Kabu na na Mérka, ka? Dja kunpra un barku. Kel barku é kantu métru? Kel barku é 200 métru ô 100 métru. Barku é 100 metru, kantu pasajeru ki ta leba? Barku, yo tene tudu kontratu pa bu kunpra kel barku, ma bo sa Kabu Verdi pa bu konfirma primeru antis di kunpra barku pa bu ka fika sen leba barku. I kel barku ta leba, pur izenplu, i i 30 tripulanti, 30 tripulanti na kel barku. Kel barku kantu konbustivel ta leba? Xis konbustivel. Kantu ora di voo, kantu kilometru el ta kori pa ora, o mi milha el ta kori pa ora. Tantu, nton kel barku Dja bu dja bu sta tudu preparadu pa kunpra-l? Kantu tenpu ta leba-u pa leba-l Kabu Verdi? I, Nau, na mi, ami é so bu da-m asinatura pamodi mi N ta kuza barku ta ben txiga Kabu Verdi na na nes mes li o na fin di mes. Kel ora dja, na prósimu mes dja nu tene barku na mar ta faze tudu ilhas di Kabu Verdi. É ka so un nau, grupu konsórsius di imigranti. É kel-li ki é setor privadu. Agora, óra ku ten barku, stibador ta ganha, é na portu ta ganha. Nhos sa ta oia, alfândega ta ganha, purki tudu kuza sta dispaxadu, ka sin? I dispôs, taksista ta ganha, kondutoris di Hilux ta ganha, kondutoris di otokar ta ganha, tudu transpórti, iasi ta ganha, pamodi bu ten transpórti na ilhas, entri ilhas. Dja bu rezolve prubléma di transpórti, tantu aviason komu marítimu. Kuzê ki ta faze é kel-li ki ta inpulsiona dizenvolvimentu. É sô Fransisku di asinatura. Fransisku ka ten ki ba kunpra barku. Pamodi es governo li, se maior coisa ke sa ta faze, nhos é kze ki politica di di governo de Cabo Verde? Abo es sta dadu dinheiro, es dadu 400 mil, 400 e tal milhões de euro pa politica azul. Politica azul é kuze? Politica di sobre mar. Es ta manda faze um barco na fábrica. Ano nu ka meste um barco novo na fábrica. Anu, abo si bo nada bu ka ten bu sa pensa na ba ranja kuza novu? Abo si abo bu tene prublema bu sa ta pensa na ba fabrika barku? Anu, nu ka ten ki fabrika barku, nu ka ten tenpu pa fabrika barku. Kel dinheru ta sirvi pa piskador ten milhor redi, ten ten mutor, ten boti, ten linha, ten anzol, ta fazedu portu di peskas, ta fazedu investimentus na nivel di mar ke pa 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 milhora kondisons pa nu ten barkus di fiskalizason. Ki purki si barku, si boti dizaparese pa nu ten un barku, kes pikenus barku rapidu ku radar, ku tudu kondisons pa kapta. Tudu boti ten ki sabe na undi es sta, es ten ki ten ses GPS. Tudu boti ten ki ten GPS. Purki si es sta fora di limiti di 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 mo na Merka. Na Merka pa barku ba piska, nton nton é prugramas ki tribunal internasional sobri peska. Barku di Merka ten xis distansia ki es ta piska. As vezes es ta bai ti txiga frontera di Rúsia. Ma ten limitason. Abo antis ten ária ki ka pode pasa limiti. Si e pasa limiti, es ta panha-l na radar i óra ki txiga e ta dadu multa, es ta perde lisensa. Nton tudu barku ten ki ser kontroladu. Boti ten se limiti, barkus ten ses limiti di peska. Nton tudu kel-li ta fasilita. Agora nu ta ten konserva di pexi, nu ta ten fábrika di jelu na tudu ilha. Abo jel ten ki sta na tudu lugar di peska. Abo jel é ka nada, é so panha água dosi ô água di mar ô a é jel. É so panha água bu transforma-l, bu solidifika água. É ka nada di otu mundu. Pa nu ten, pa nos piskador ka ten água pa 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 Ulisses Correia Silva ta gasta 15 milhons na un na un avion pa voa un bes. Piskador ta prisiza di jelu pa piska, ta prisiza di anzol, ta prisiza di redi, ta prisiza di boti, ta prisiza di di fibra, ta prisiza di di mutor, ta prisiza di tudu. É un xuxadera, nu ka meste txapa. Francisco Carvalho é kel ómi ki sa ta ben disfronta-nu di nos fidju i nova jerason i kes jovens ki sta na Kabu Verdi. N tene un vídiu pa N ben faze. Jovens ka pode sai di Kabu Verdi por enkuantu Francisco ka ganha. Ku Francisco na puder, joven ka ta sai. Pamodi Francisco tene soluson pa joven fika na país. Pamodi é, é, kuzê ki ta faze joven viaja? É trabadju. Nton, nu tene soluson pa trabadju. Ki é mostra nhos un sis li. Nu tene soluson pa trabadju. É trabadju ki é pa na nporta ku mon d'obra pa ben djuda pamodi é trabadju ti pa dimás. Nu tene trabadju ti pa dimás, nu ka tene mon d'obra. Agora, ku es governu li nau, es governu li sa ta tra-nu joven pa sai di país, agora sa ta ben kexa pamodi es ka tene mon d'obra. Abo, abo kual é paradoxo ki nhos ten nel? Nton, pur isu N ta fla nhos, nhos konpartilha es vídiu, purki vídiu di Voz di Povu é ka ten presu. Tudu kes filmi ki nhos sa ta odja na Facebook, kes é filmi, kel é nuvelas ki nhos sa ta odja sobra ai, nhos ta odja Korpu Rixu dja ba kria un, un kuza na YouTube ki é un kuza si di algen di susesu. Un maior pirdidor ta faze un prugrama di susesu, un omi entra-s pa dianti. Ma N tene vídiu pa mi N traze. N sa spera so pa pa ka download pa N traze-l pa mi mostra nhos kenha é nos pulítiku. Purki nu tene prublema gravi. Ma nu ta liberta ku vós di povu. Nhos konpartilha es vídiu li pa tudu algen. N ten un vídiu más tardi pamodi N ten ki ba diskansa, N ten ki kume, N ten ki karega enerjia pamodi kel-li vídiu xa-m fla nhos. Kabu Verdi ten un nível di pidofolia muitu ilevadu. Si no el proporsionalmenti Merka ku Kabu Verdi, proporsionalmenti ker dizer a se populason, Kabu Verdi ten mas pidófilu proporsionalmenti a se populason di ki na Merka. Nhos sabe pamodi? Pamodi na Kabu Verdi nu ta kria tudu traumatizadu i nu ka ten lei pa konbati es prublema. Na Kabu Verdi ta fladu violador, ka ta fladu pidófilu. Ka ten lei di pidofolia. I pidofolia na Kabu Verdi sta lastradu. É un storial ki ta kontise. Monti di mudjer foi violadu na Kabu Verdi, nen mininu. Pa kes algen ki viola un, viola dos, viola tres, viola diferentis mininas i na diferenti ilhas. Ilha di Fogu ten un índisi ilevadu. É ka Ilha di Fogu ki ten un índisi ilevadu, nau. É tudu Kabu Verdi. Ami N konxe algen ki viola monti mininas dentu di mai. Ma gosi, si el ta da pa santu. Ami N ta lenbra mi mininu el ta rasta, no, é coisas grave. E na Cabo Verde, violação, pedofilia lei ka ten, violação di Cabo Verde é gravíssimo. Marido ta viola se mudjer. Nhos ta atxa ki kel-la é ka possível? Namorado ta, ta viola se namorada. Nhos sabe pamodi? Pamodi, xa-m splika nhos un koisa, di sin, só pa da nhos un toki pa kel vídeo. Abo si bu pega bu namorada, pa bu ten seksu ku el, si el e ka kre, bu forsal pa el ten seksu ku bo, bu pegal, bu ratxal, bu lebal, bu ten seksu, ma i bu namorada ka i dexau, kel é violason. I na Kabu Verdi, kantu mai ki dja ten fidju violadu, kantu mudjer dja ten fidju violadu, e ta fika boka kaladu, e ka pode ba fla pamodi se maridu o se namoradu violal, e ka ta fla, e ta fika kel dentru del, kel magua, e ta ten un fidju indizejadu. I kel ómi ki sa ta ten fidju ku el, asvês ta larga-l ku mininu ka ta da un sentavu. Sô engravida e pô-l na rua ô e ta abandona-l. Nton, Kabu Verdi é gravi. Pur isu, N sa fla nhos, kel-li é un vídiu ki N tene más pa frenti, má nes mumentu li N krê fla nhos, é sô Francisco Carvalho ki é kel líder ki ta ben traze liberdadi. Di povu i indipendênsia di povu di Kabu Verdi pa bandidus i kuruptus ki nu tene ta goberna es país, ki é asasinus di nos povu, pior di ki kes purtugês ki staba na Kabu Verdi, pamodi é bu irmon, é bu rasa, ta papia bu língua, konxe bu kultura, algen ki djuga karanbola, ki ba skóla djuntu ku bo, ki konxe-u, ki é bu vizinhu, é kel-la ki é bu asasinu, é pesoas ki é bu família. Otu é bu família, é primus, konhsidus, amigu ki sta mata-u. E ta mata-u sen e da-u tiru. E ta mata-u dia após dia até bu txiga na kaxon. Bu sta na un prusésu. Pamodi si bo ka ten ospital mau ta vive, si bo ka ten transpórti mau ta vive, si bo ka ten evakuason mau ku ta vive, si bo ka ten medikamentu mau ku ta vive, si bo ka tene dotor ô ka tene profisionais di ária djuntu ku bo mau ku ta vive. Nhos responde-m. Nton, es guvernu li, úniku manera di nu tra-l é nu arisensia tudu imigranti. N ta pidi nhos di fundu di kurason, tudu nos nu arisensia. Má es ekipa li é djuntu ku FC 7, ki é Francisco Carvalho 7, ki nu sta ta ben trabadja ku el. I prugrama Voz di Povu sta li pa dizenvolve i faze es mutor trabadja. Es mutor é bo, é bu menti. Muda mentalidadi, muda ideia, é la ki sta bu puder. Nton N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti, ma más tardi N ten un vídiu karagadu bonba sobri pidofolia na Kabu Verdi di un advogadu ki viola un minina várias vezis, viola nau, deta ku minina várias vezis i tanben 4 mandadu pa kadia ku minina grávida, 15 anu. N ta ben papia del ku profundeza purki mi N konxe nha povu. Guvernu sta so na kuza di Kabu Verdi interi, Kabu Verdi, kuma ki se fala? Kabu Verdi investimentu. Kabu Verdi investimentu é investimentu pa disgrasia di Kabu Verdi. Kabu Verdi investimentu izistiu a muitu tenpu, mas nunka foi benéfiku para o povu di Kabu Verdi. Kabu Verdi investimentu é pa stranjeru, é ka pa kabuverdianu. Nu tene disgrasia, ma kel é otu live ki N tene tanbe. N ta dizeja nhos tudu boa tardi, nhos konpartilha es vídiu, purki kel-li ka ten presu. Kel-li ka ten múzika, ka ten artista, ka ten kes múzika ki sa faze i Malibu, kel otu ta faze mukadu, algen sa faze se múzika di se manera. Kes-la ka sa ta muda-u bu menti, kel-la sa ta intoksika-u. Bu sa sabi, bu ta badja, tudu sabi, tudu kel-li, kel-la, na fin, família sa ta móre la Kabu Verdi, ma ka ten kondisons. Kel-li, kel-li é ka múzika, kel-li é rialidadi, kel-li é ka filmi, é ka nuvéla. Pur isu ki N sta li pa salva povu di Kabu Verdi. Má salvason sta na bo, na bu menti. Thank you, thank you.